Jotono na hambai tei sari kaham sengtini oro Chennai phaijak Chennai phaimani yagulo seng kwbangma jaga ro oroni sini Tamil no seng saka sini Telugu sini tapuk puk sono seng Malay sini Diman tei Greater Tripoli ni kogro saikramani yagulo borok bo sini o Diman tei sini sanmung belenyo sajago tei borok bo support khayo tei bornang tei kaham ke explain khaina nangkha tamni bagai sengtini Greater Tripoli sana nangkha tei sini agi borok tangai seng tabuk osomoyo Greater Tripoli sanai tei seng tabuk sini wansumung the last fight ni seng aboti san nangkha tei seng jaga o tangai nemani jotono borok hamjago tei sengno je o hani malik o hano odikar manthang nei seng samani borok beleno chajakha kongno abon chajakmani yagulo borok sengno support khaiye kwbangma jagao borok bo sengno ni sumai baksa photo bujana bagai seng saka norok bai sengno photo bujana pore seng norok support khaiyengke norok sini placard timan pore norok sengno aidi amo khaidi ni seng bonga saka borok bugo sibo bokha khulogino borok support khaiyo tei belanya hambairana bo sengno o channel ni sini Telugu tapuk tei bukuk sengno norok sini Greater Tripoli tei sini bobagra naharmung thansana hamjamani bagai hambai tei Greater Tripoli aiglok thung bobagra aiglok thung sini joto borok aiglok thung hambai.